АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадарий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Кхуза догӀуш вай мел баьккхина болуш болу ког а, кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Кху чохь вай гулдаларх терра, кханалерчу къематдийнахь Фирдавс ялсамани чохь АллахӀ Дала вовшах тухийла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай цхьа бина барт бара АллахӀ Делан цӀераш, субхьанаху ва таӀала, юьйцур ю аьлла. АллахӀ Дела Шех кхачам бацарх цӀена ву иза, вай субхьаналлахӀ аьлча, я шех там боцуш долу, шеца догӀуш доцуш долу кхачам бацарх массо а хӀуманах цӀена ву иза аьлла, ал-Къуддус аьлча и маьӀна долу. Иштта АллахӀ Дела хӀора цӀе ю, иштта кхачам болуш. АллахӀ Дела Ша кхачам болуш волу дела, АллахӀ Дела мел йолуш йолу цӀе, АллахӀ Дела долуш долу сифаташ. Цундела бусулба стаг АллахӀан Ӏибадат деш волу, АллахӀ Дела цхьаъ веш волу бусулба стаг, и АллахӀ Дела вовза некъашах уггар дика некъ бу АллахӀ Делан цӀераш йовзар. И АллахӀ Делан цӀераш санна вевза вайна иза. АллахӀ Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن لله 99 اسما، 100 إلا واحدا», аьлла. «من أحصاها دخل الجنة», аьлла. АллахӀ Делан 99 цӀе ю, 101 дӀаяьккхича аьлла. «من أحصاها دخل الجنة». Уьш Ӏамийнарг, я уьш ягарйинарг, и أحصاها бохучун маьӀна иццехь дуьйцур ду вай, цу хьокъехь Ӏеламнаха хӀун аьлла, ялсамане вахана-кх иза аьлла. Къуръан вай дагахь Ӏамийча, ялсамане хир ю-кх аьлла хьадисаш ду вайна. Делахь Къуръанна нагахь санна вочу стаг я мунафикъ стаг дагахь Ӏама а дина, цуьнан цӀе Ӏамал еш вацахь, цо Ӏамийна долу Къуръанах пайда бийр бац цуьнан. Цу кеппара хӀара цӀераш Ӏама а йина, дагахь а Ӏамийна, и цӀераш хиларе терра вай хила гӀерташ дацахь, и цӀерашке хьаьжжина, цуьнан маьӀна девзина, цуьнца гӀиллакх вай лаца гӀерташ дацахь, тӀаккха пайда ца хуьлу вайна цунах. Цундела أحصاها бохург ягарйина ца Ӏаш, кхин маьӀна долу цуьнан. ХӀара хьадис Бухарис дийцина хьадис ду. ХӀокхо боху: «يتضح من هذا الحديث», боху, хӀокху хьадисах вайна билгал долу боху цо, «أن أصل الدين معرفته». ХӀара динна бух, хӀара дин довзар, хӀара дин бух АллахӀ вовзар ду-кх, субхьанаху ва таӀала. ХӀокхо дуьйцург АллахӀ вовзар. «فمستحيل أن تعرفه ثم لا تحبه», боху. تحبه. Ма гена ду-кх иза, ма бакъ дац-кх боху цо хьуна, вевзинчул тӀаьхьа хьуна ца везар. Ай, хӀума девзича дезар ду-кх вайн боху. АллахӀ вевза-кх вайн, везар ву вайн боху, субхьанаху ва таӀала. АллахӀ Дела вовза некъаш дуккха ду, хӀара царах цхьаъ ду, хӀара Делан цӀераш йовзар. Юха АллахӀ Дала хьайга кхайкхинчунна юха жоп ца дала ма гена дара-кх и тӀаккха боху, вевзинчул тӀаьхьа. АллахӀ Делаца йолу юкъаметтиг ахь дика лелийча, хьайна цунах хуьлуш болу пайда хиъча, юха цуьнан хьо гена вала ма гена дара-кх и тӀаккха боху, вевзинчул тӀаьхьа. Ма гена дара-кх и боху АллахӀ Дела оьгӀазло а хууш, юха и хьайна и оьгӀаз вахийта бахьанаш леладан, Дала бохучунна гена а ваьлла, и вевзинчул тӀаьхьа ма гена дара-кх иза боху цо. И АллахӀ Дела, Далла Ӏеса хилча, шена хуьлуш болу сингаттам бевзинчул тӀаьхьа, и АллахӀ Далла муьтӀахь ца хуьлуш Ӏа ма гена дара-кх и боху АллахӀ Дела вевзинчул тӀаьхьа. Иштта кхидӀа дагардо хӀокхо уьш. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «من أحصاها» аьлла хилча хӀокху хьадисехь, иза ихьсаъ бохучунна, «عدها» бохучун долуш долу маьӀна хила ца де. «عدها» дагардар ду. ДӀа ягар я ешар, масалан. Амма «أحصاها» кхин маьӀна хила деза иза. АллахӀ Дала: «لقد أحصاهم وعدهم عدا» ма аьлла. АллахӀ Дала ахьса бохуш долу дош далийна, юха Ӏаддахум Ӏадда, юха багарбира уьш аьлла далийна. Ӏадда, ахьса тайп-тайпана маьӀнех хила деза тӀаккха. ТӀаккха цундела, فمن أحصاها، أي إنه لا يقتصر على بعضها، لكن يدعو الله بها كلها боху. Ай, массо а АллахӀ Делан цӀерашца доьху-кх цо боху АллахӀ Деле, субхьанаху ва таӀала. Цхьаерш йицйина ца Ӏаш, и массо а цӀерашца доьху-кх цо. Цхьаболчара иштта аьлла. وهو أن يعقل معانيها боху кхечо. Ай, ахьса АллахӀ Делан цӀе яьккхича, масала, Ар-Рахьман аьлча, цуьнан маьӀна довзар, цуьнан маьӀнах хьо кхетар. Ар-Рахьим аьлча, и маьӀна хьуна цуьнан довзар, цуьнан лууш дерг хӀун ду хаар. Ал-Хьаким аьлча, Хьаким бохург хӀун ду хиъна, тӀаккха и болх АллахӀ Делан кара дӀабалар. И санна, أي يعقل معانيها, цуьнан маьӀна кхетар аьлла, فيلزم نفسه بواجبها. И цӀере хьаьжжа, АллахӀ Делан цӀерехь маьӀне хьаьжжа, цуьнца ша шен гӀиллакх хила терра. ومن معانيها боху юха цуьнан кхин маьӀнашах ду хьуна, أنه عرف على وجه التفصيل، لأن العارف بها لا يكون إلا مؤمنا. И цӀерш йовза ма-еззара йовзар ду иза, и АллахӀ Дела вевзинарг, АллахӀ Делан цӀе вевзинарг муъмин бен хир вац, а муъмин ялсамане бен гӀур вац боху цо. Цундела دخل الجنة, ялсамане гӀур ву бохучу хилча, и маьӀна дала тарло бахара. ومعنى أحصاها عمل بها аьлла кхечара, ай, цуьнца Ӏамал яр аьлла. Масалан, АллахӀ Дела Раззакъ вуй хаьа хьуна, АллахӀ Дела Ал-Вакил вуй хаьа хьуна, ай, шена тӀе болх бина хьакъ дерг. Оцу АллахӀан Дала тӀе болх биллина бахьанаш лело дезий хаьа хьуна, тӀаккха и Раззакъ волу дела. Рицкъ луш верг и волу дела, делахь бахьана лело деза цуьнан. Ал-Мусаббибул асбаб ву иза, бахьанаш хьуна хӀоттош верг ву иза. Масалан, Ал-Хьаким аьлла хӀокхо, масалан аьлла, масал далийна хӀокхо, Ал-Хьакима хьикмат, хӀора хӀума шен-шен меттехь дар, хӀора хӀума шен-шен меттехь алар ду. Оьрсийн маттахь мудрость олу цунах, мудрый гӀуллакх тӀаккха. АллахӀ Дала мел аьлла долуш долу хӀума вайна хьикмате, вайна дика ду иза, вайга мел де аьлла долуш долу хӀума АллахӀ Дала вайна дика долуш, вайна хьикмате ду иза. Цундела Хьаким ву иза, и АллахӀ Дела иштта хилча, и ша шен берриге болх АллахӀа динчунна реза хилла, цуьнан муьтӀахь хилла, къера хилар, масала, и ма Ӏамал яр ду иза боху. في جميع أفعاله. لأن جميعها مقتضاها الحكمة. Ал-Хьаким цӀе вай яьккхича, муьлхха цӀе еза йогӀуш ю иза. Масалан, Дала Делан цӀерашах Ад-Дарр ю, зе деш верг. Ад-Дарру бил-хьикма ду-кх иза делахь. И зе АллахӀ Делан хьикматца ду-кх. Ан-НафиӀ пайда беш верг ву иза. Ан-НафӀ бил-хьикма ду-кх. Ай, АллахӀ Дала шен хьикматца деш ду-кх и пайда. Муьлхха цӀе вай хьаэцча, Ал-Хьаким бохуш йолуш йолу АллахӀ Делан цӀе массо а цӀе юххе йилла йиш йолуш ду вай. Иштта Ар-Рахьим, къинхетам. АллахӀ Дала мел дина долуш долу хӀума вайна къинхетам болу дела. Масалан, Ал-Къуддус элира вай дуьйлалучу хенахь, استحضر كونه منزها عن جميع ما لا يليق بجلاله боху цо. Ал-Къуддус боху шех там боцучунна массо а хӀуманах цӀена бохург ду. Ат-ТӀахӀир цӀена ву бохург ду иза. Стенах цӀена ву иза аьлча, шеца догӀуш доцуш долу массо а хӀуманах цӀена ву АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала. Цхьайолу цӀераш хуьлу АллахӀ Дела адамийн яккха йиш йоцуш, масалан, Ал-Джаббар аьлла. Джаббар ницкъ бар ду, Ал-Къаххар аьлла. Иза вай къобал дина, и АллахӀ Делера дуй хиъна, нагахь санна и цо ницкъ бар, цо эшавар АллахӀ Делан къинхетам буй хаа деза вай, нагахь санна вай мостагӀа цо эшавахь, вайна къинхетам бу-кх иза тӀаккха. وقطع دابر الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. وقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. АллахӀ аятехь. И зуламнех болх АллахӀ Дала бохийра, тӀаккха والحمد لله رب العالمين. АллахӀан хастам бу-кх аьлла. ТӀаккха вайна къинхетам хуьлу, вайна хьикмат хуьлу иза. И иштта маьӀна долу цуьнан. وما كان فيه معنى الوعد نقف منه عند الطمع والرغبة боху. Нагахь санна хьуна цхьа диканца кхаъ боккхуш и цӀе ялахь, тӀаккха дикане сатесна совцур ду вай боху. Нагахь санна цхьа жоьжахатица кхаъ боккхуш далахь, тӀаккха кхераделла, цунах гена долуш совцур ду вай боху. Вай АллахӀ Делан цӀерашца بمقتضاها вай Ӏамал еш далахь. فهذا معنى أحصاها боху цо. И أحصاها бохуш долуш долу маьӀнашах ду хьуна вай цхьадерг хьахийна цунах, وإنما المراد العمل بها, ай цуьнца Ӏамал яр ду-кх цигахь лууш дерг. Ибн Ӏаббас, Абу Ӏаббас, ихьсаъ бохучунна кхин цхьа маьӀна далийна, أن المراد تتبعها من الكتاب والسنة. Ихьсаъ бохург Къуръан тӀерий, суннат тӀерий хьагулъяр аьлла, цераш хьагулйина цхьана метта. والثاني العمل بها, шолгӀа вай ма-аллара, Ӏамал яр. وتمام الإحصاء أن يتوجه إلى الله تعالى من العمل الظاهر والباطن. Кхачам болуш ихьсаъ бохучун маьӀна, хьо АллахӀ Деле верзар ду боху цо, хьайн массо а Ӏамалшкахь АллахӀ Делан дуьхьа долуш. Гуш Ӏамал хуьлийла иза, хьайн дагца еш йолу Ӏамал хуьлийла иза. Цундела АллахӀ Дала: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه боху. ولله الأسماء الحسنى, АллахӀ Делан хаза цӀераш ю хьуна, فادعوه بها, и цӀерашца дехалахьа. وذروا الذين يلحدون في أسمائه. Ал-илхьад бохург ду аьлча, хӀокхахь илхьадах ду хьуна, الذين يلحدون бохуш дерг, уьш Ӏадбита бохуш хилча, иза илхьад бохучух ду хьуна, АллахӀ Дала шех яьккхина йоцуш йолуш йолу цӀе ахь цунах яккхар. Я Къуръан тӀехь, я хьадисехь еана йоцуш йолуш йолу цӀе ахь цунах яккхар. Вай я ханна дӀаяла герга яхана, вай хӀинца керла аят дӀадоладахь, хьажим дахло ду иза. Хан тоьар яц вай. ИншааллахӀ, юха дӀадоьшур ду вай хӀара. ХӀара мукъаддима ю, хӀара деш хьалхе ю вай. ХӀинца вай цӀераш йийца лелделла дац. АллахӀ Дала аьтто бойла, Дала диканца бекхам бойла.